Zdravo svima, evo nas ponovo u Serbian Gameplays i danas pokazat ću vam tank kuću u Minecraftu. Ovo je tank kuća mapa, ali na prvi pogled uopšte ne deluje kao kuća, zar ne? Deluje kao džinovski tank, ok. Ajde da počnemo sa opisom ove mape. Ovdje imamo cev. Tu nema mnogo šta da se opisuje. Ovdje imamo ova okna. Okna mnogo ukrašavaju ovaj tank. Izgledao bi odvratno bez njih. Dalje, ovdje imamo ulaz i izlaz ili obrnuto. Ovdje imamo kao neke imitacije otvora. Pozadi imamo malo baklji i redstone-a. I ovo je super urađeno. Imamo auspuh iz koga izlazi dim, odnosno umjesto dima korišćena je mreža. Dole, šta je ovo, neki lag je. Dole imamo spoilere. Imamo spoilere i gusjenice. Gusjenice su urađene manje više solidno, ali mogle su bolje. Ne deluju baš nešto najrealističnije, ali kao što vidite ovo deluje kao tank, tako da u redu je. Ajmo da uđemo sad unutra. Wow, ovo je super urađeno zaista. Ovdje imamo malo kovčega. To je verovatno sve prazno, jeste. I ono, odlično urađeno, stvarno cela kuća u tenku. Znači niko ne bi rekao da je ovo kuća. Ovdje možda služi kao radionica i kao spavaća soba, nije bitno, odlično urađeno. Ovdje imamo malo dijamanata kao ukras, malo drveća, biljki. Što se tiče ovog ovdje dela, tu imamo neke šporete, tako da ako hoćete nešto da pravite i stavljate u vaš šporet, bit će vam mnogo brže nego jedan šporet, jer ih ovdje ima dosta. Ovdje opet imamo kovčeg koji je prazan. Sa druge strane imamo dosta radnih stolova. I jedan veliki kovčeg i dva kreveta. To je odlično urađeno, a iznad toga imamo malo lapisa i redstone. Odlično. Ovdje također imamo anvil. Također. I creeper. Odnosno creeperova glava. Gdje si bre mali? I ovo stvarno ispade odlično, unutra je poprilično dobro osvetljeno pošto ima dosta baklji. I hajmo časkom da pogledamo kako ovaj tank izgleda iznad. Od napred. Sa strane. I od pozadi. Ako želite da igrate ovu mapu, ostavit ću vam link u opisu videa. I ako vam se dopao ovaj video, lajkujte, pretplatite se na moj kanal za više videa i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!